Ibosa. Dọmọ. Ma dẹghe emwi ne ọ ye erha nia. Ọ wẹ te ekhue mu, vbe a dẹghe ye ọtan, wa lu wọn wo. Rhunmwuda wẹ, uhunmwu ikpẹdin, ẹ ọtan na sarre sarre. Vbene imẹ ghi ye na, mẹ i biẹ egbe ọmọ vbe uwẹ, ọmọ ni gha ye ẹvbo, ọ ma khẹke ne ọ ye vberriọ. Vbene uwẹ vbe wan sẹ na nian, u ghe ọmọ 20 years, u ye gu mwẹ sinmwi evba ẹvbo owa mwa, ye gu mwẹ ye sinmwi ugha ọkpa ne ọ ye vbe kẹ. Emwi vberriọ, ọ ma ẹdẹ khẹke. Vbene uwẹ ghi ye na, ne u kakabọ gho ore na, u wa rẹn ghẹ ihua ruẹ, iran ghi rre ore na hiehie. Eso rre ẹvbo ebo nẹ, iran sẹ ẹvbo ebo nẹ. Eso rre Eko, iran gha tota, iran winna. Eso rre Abuja, iran winna vbe Abuja. Ọ wẹ nian. Ẹ sa winna, ẹ sa khuo na khian rrie. Wẹ winna, u ma sẹtin wẹ winna. Emwi gha sunu edian, wẹ nọ. Emwi gha sunu edian, wẹ nọ. Egbe mwẹ rriọ khẹke a. A old retired police. Ọ biẹ egbe ọmọ vbe uwẹ. It's a shameful. Ọ na ye vberriọ. Baba, u ru ẹse, irẹn vbe ya ne u ta. Ẹmwẹ ne u ta ya fẹ, ẹmwata u ta vbọ. Ne ọ i la mẹ hosẹ ne ọ rrọọ wẹ, ọ i marriage ne uwẹ wa ta ni. Mẹ wa vbe ye obọ yọ. Rhunmwuda wẹ mẹ tobọ mẹ do ghẹ wẹ mẹ vbe sẹ nẹ. I kue yọ, sokpan ọkpa nọ kere ọlọghọmwa khian ye vbe uwẹ. Ọ re wẹ, okhuo lọghọ na gualọ. Awa. Ya la eban na wa wi gbe unu ẹ. Ọ ya vẹlẹ lu to mo sẹ. Ẹhẹn. Emwi ọkpa nọ gbe ukoko vbọ wẹ, u i la owa, wẹ vbe mu egbe ne uwa rhie ighe marriage ladian. Ẹ ni ọkpa, wa rhie ighe marriage ladian, u vbe rhie igho ladian ne a ya koko nene okhuo, ya sẹ ẹghẹ ne ọ ya biẹ. Ọ biẹ, irẹn wẹ ẹghẹ u ya biẹ mwẹ, ena ke a lo. U ma zighe pampers dẹ, wẹ ne igho na dẹ pampers. U vbe zighe pampers, ehia fẹ wa mu egbe ne uwa ya wẹ, mẹ vbe mu egbe mẹ a rhie okhuo gie uwẹ. Ẹ tu gualọ eke ne ọ na rhuan, rhuan ghẹ ku. Wẹ ne a ku ẹmwẹ dan ladian nuẹn. Vbene uwẹ wan sẹ na, mẹ ne erha ye mudia, gualọ igho khian do gie ọmwẹ. God forbid. God forbid. Vbene uwẹ ghi ye na, ọ khẹke u tobọ ruẹ gualọ ne u khian miẹn igho hẹ, vbene u rhie okhuo, wẹ i te imẹ do rhan ghẹ ku, a rhie evba ya tota. Awa. Ya rhie evba ugie ọmọ wẹ. Ẹgba. Ẹ kẹ ne ọ gha ye. Baba, ẹwẹ gba. Rhunmwuda wẹ, u ma, I ma sẹ vbe wẹ. Vbe isun a ye kpa, I gba azan na ne egbe mwẹ. Isun a ye kpa, I gba azan na ne egbe mwẹ. Iye tuẹn, vbe iran kan mwẹ uhunmwu la police. Mi ye a do ke do retire. Ah, baba, ẹwẹ, una bẹ a ku retire police de nọ. Baba, police ya, police ya. Police ya, police nia. Emwa ne ma wẹ vbe ore, ẹ wẹ te iran ye obọ gbe wẹ ma wẹ, erriọ retire police o. Vbene mẹ ye ne ọ wẹ ne ọ wẹ sẹ owa, mẹ wẹ, e retire musician wẹ khin, rhunmwuda wẹ, emwa u ya kpelele police. Emwa ya police ya. Wa ma vbe, wa ni kpe ma deba yellow fever, wa titi vbe police. A kpe ma lele police nẹ. Ẹ ma mẹ kpe. Ẹ ta vberriọ, retire police. Mẹ ọmwa ra, ọmwa ne gọọmenti ya zẹ sẹ junction. Avbe ne uwẹ iran na ni, irẹn tie wẹ, irẹn wẹ iran na, irẹn wẹ na, ọ ne yellow fever. Ọ ne gọọmenti ya zẹ sẹ junction, four junction. Vbene mẹ ye, aguagua. Police, erriọ I gha mu osili lọga. Baba, ọghe ni hin, ẹwẹ. U ma mwẹ ghe u ya mu osili owa na. 35 years ne uwẹ gbe police ni, osili ma lele uwẹ owa na dẹ. Vbe ọ gberra ukpokpo na kpe ma ghẹ drumstick. Ọ fọnọ viọ rre owa na. Drumstick. Retire musician khun. Rhunmwuda uwẹ, ẹ ma na mu osili la owa na, I gha mu ẹre rhunmwuda wẹ u ma. You are a bad son. Ọmọ police ma le vba na si, ọ wa fian vbọ. Ẹmwẹ ọba. Fosa. Bọya. Fosa. Oye. Wọkpa. Ebe wo ya fẹfẹfẹ ne ọ wa ru wọn, wa fe ya fo. De yu ẹmwẹ ne uwẹ de ra ẹvbo ke iwinna. Ee, mẹ sẹ yọ vbene ọ ya tie Fosa, Fosa. Wẹ mẹ rhie ẹvbo ke kpa. Iya, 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 iya. Baba. U ma wa wa kene wọn na ma kene mi wo ma na egbe. Sa e, wẹ ma wẹ o. Ẹ mi wo wa na first confessor. Je je a re kona je wa ye ti pọtu. E ba mẹ ro de mi wo ma rọ. Gberẹ ni vbọ. Wẹ na dẹ mu wẹ yeye. Ẹ tọ ya biọ. Ah? Ire mẹ wẹ wẹ ọkpa ya rre evbare na. Ha? Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn. Ẹ ke miẹn owo do zọ vbe ẹko wẹ. Ẹko mwẹ a gua. Ọ a gua. Ẹko mwẹ a gua, ẹvbo gba gbunọ. Wa te mwẹ, erha mwẹ, erha mwẹ, erha mwẹ, erha mwẹ. Retire police. Ẹghẹ yẹn na sa vbe mẹ na mu, gọọmenti ya rhie biẹ ẹwu nẹ. Ẹwu ne gọọmenti biẹ ne police miẹn ohan ne ọ rhian egbe. A na mu iran. Retire police. Da, da, come on, man. Ẹ o, nene, ivbabọ nọ la wẹ egbe na. Wẹ vbe ya ẹre ra? Ha? Erha mwẹ ne wẹ retire police yẹn. Usun emwi dan ne ọ wẹ ghe na rre police, ọ rhie ya na, erriọ ọ ya rhie vbe owa na, erriọ. Rhie eva vbọ ne u viọ enikẹre mẹ. Viọ enikẹre mẹ ne u gu mwẹ ya viọ ọkhọ, ẹ tu ma ya na. Ẹ tu ma mẹ ne ọ wẹ emwi hẹ. Vbe ghẹ ne evba ẹvbo ẹre, ma viọ emwi ọkhọ. A mẹ wẹ, uwẹ, ọjọ wẹ ko viọ vbọ wọ rriọ. Gu nuẹn. Osamomẹ. Erha rre, ya khama ugbọ rhie miẹn owo. Ẹ tu ma ọnrẹn, ẹ tu ma ọnrẹn. Mẹ ye vbe mẹ ma va rẹn gbe. Eso gie na bọ vbe aro nọ. Ma va rẹn gbe ye. Wa va rẹn gbe. Wa do evba na ya khan mwẹ nian. Wa khan wẹ ghi khan wẹ. A te sẹ wa ye egbe, wa te sẹ unu nẹ, isẹ miẹn owo, isẹ miẹn owo. Ọre uhunmwu ẹda, uhunmwu ẹda ẹ. Wẹ vbe ne sana. Wa do ye evba na ya khan mwẹ. Igbo ne mu jẹ kọ, ẹ te nu ẹ. Agẹni na rre vbe service nọ ma retire, mẹ mọ a ma vbe retire, ọ ma kan ẹre mẹ ye. Erha Efosa, wo vbe ayo si. Wa wa la o, iru vbe ọdọ wa ya rre. U wa gọ fian ovbi ọvbokhan. Ha? Ọvbokhan mwẹ. Wẹ gha fi ẹma wẹ na kota rhunmwuda wẹ owiẹ na ghi a ladian, rhunmwuda wẹ igho gu mwẹ ẹse, ọmwa ni rhie igho nẹ mọmọ, I gha zẹgẹ ẹse ke ne ọ ye. Iseva, ọvbokhan wẹ ọ ladian nẹ. Gha nọ. Ẹ i te ma yerre ghẹ, wẹ ghe owa ima na nian. First come, first serve. Erriọ nọ. Ẹ i nọ vbe egbe miẹn owo. Uwọnmwẹ ne imẹ wa le si ẹn, owẹ ẹghẹ Efosa khian wa rhie evbare, ọ na wa rhie ikun yẹn lele vbe ya fẹfẹ, ọ na rhie ya. Vbene I khama ẹsẹ, ọ vbe rhie eva vbọ, ne ọ fi enikẹre, ne ọ sẹ enikẹre akhọ, erha, ọ gu sa ghi rẹn kue. Erriọ a lele ya re. Mẹ ma de tọrọ ọkhọ miẹn owo. I ma de tọrọ ọkhọ miẹn owo. Mẹ ma ne uwẹ khian ya rhie evbare na, ọ ya mwẹ nọ wẹ wẹ a yo sin. Erriọ ye. Ọ wẹ like mother, like son. Erriọ. Like mother, like daughter. Like father, like son. Wẹ ọkhọe. Mẹ ma de fian ye miẹn owo ya vbe owa emwi. Ọ ma, like mother, like son. Ẹ ni khin. Rhunmwuda wẹ, ẹmwẹ miẹn owo vbe owa na, irẹn wẹ ne ọ ka sẹ owa kpolo kpolo wiẹ, ẹmwẹ miẹn owo. Ẹ nọ. Ẹ nọ. I wa la ẹban, ẹ na wẹ, ne I wa fẹko dẹ ekan yan wo. Ẹ ni ekan yan wo eva. A lẹ nẹ. A wa vbe lẹ tọtọ hẹghẹ. Mami. Iya bo lẹ vẹ. Ẹhẹn. Deni mo nene ba ẹre. A gbọn ama. Ẹmwẹ dẹ ke ne ọmọ vbe ra wa la vbe ọkpa ru Osanobua. Ha? Ẹ ti a wa gbe uwe ne iran rhọkpa vbe owa. Efosa wa ladian, erha wa ladian. Vbene iran ya mwẹ mwẹ yo, iran ya mwẹ mwẹ rre, iran miẹn emwi ọkpa rhie rre. Erha a wa tuọ na wa mẹ mọ mi wan. Osa wẹ sẹ, Ije Efosa. Bọ wa. Osa wẹ sẹ wa do vba wẹ vbe owa, I ka sẹ ma ne owiẹ ma vba wẹ. Vbe iwe ni do talọ ma wẹ. La wo wo. Ẹmwẹ Efosa ovbi wẹ wa do talọ ma wẹ. La wo wo. Agbọn ya ẹghẹ ra o. Sokpan ọkpa nọ, ẹ lodẹ ne ima wi. Lahọ, rhunmwuda e poultry mẹ vbene ke ọkhọ ya wi, ẹko rhie mẹ yọ o. Ne do miẹn do tie ẹbọ, emwi do sunu da vbe wẹ vbe owa. Ẹ na wẹ ka do talọ ma wẹ nẹ. La wo wo gu mwẹ rinmwian. Wẹ ne iran sunu da. Oku wẹ ko nene ọmọ ne uwa biẹ, ẹ i miẹn iran sunu da. Uwẹ miẹn gera. Wẹ miẹn ghe ọ do nene ekọnkhọn viọ. Hey! Ẹ, u miẹn gera, imẹ nọ wọta. Ee, a de te mẹ vbe ẹvbo. I ma vbe ẹvbo. Ẹ, wẹ kukpa oji. Sokpan ọkpa nọ, okpia rre ẹvbo na o. Okhuo ọrọre o, ọmọ obọ ọrọre o, iran ghe ovbi ẹre ni ghẹ, Efosa ghẹ, ẹ lodẹ ne ima wi, ẹ tọ ra o, la wo wo gu mwẹ rinmwian, ẹko rhie mẹ yọ. La wo wo. Iran hia fẹfẹfẹ ne ọ ye unu kpa vbe sika ko imẹ ni, igho yi nọ, unu iran, ọ khian kẹkẹ mu iran si. I ta ẹnẹ, ya ba ta ba sẹ. Ne ẹwu ima rre. Ẹ ra. Ne ẹwu ima rre, ọ do ya mwẹ tama wẹ. I ma do vbe ẹvbo, sokpan ọkpa nọ, Efosa, a rẹn ghe oji nọ. Ẹ na wẹ ne I ka wa bu wẹ a dee, rhunmwuda ososo ma ye khian tie yọ. Ukpa ya gbe ye odẹ rre, I tama wẹ nẹ. Rhunmwuda mẹ je vbe so, a ju gbojogo, ẹdẹ a wa gbe, a viọ obọ, a viọ ọkua khara. Mẹ wa viọ ọkua khara nẹ, dọ ni osi nọ si. Avbe ne ekhue mu avbe oji agbe, ne ọ vbe gbo. Mẹ tota nẹ, I tota nẹ, oji gbuẹ. Ọmọ ne u ma miẹn, u ma mu miẹn ni, u ghi yan muẹ. Ẹ ghi le, ẹ ghi ni ba wa gbera, ni oko wa gbera. Ọkpa mwẹ, wẹ tama wẹ sẹ dọbọ wẹ ẹvbo na ya rre kpa hin wọ. Wa ghi rrie vbọ na. Rhunmwuda wẹ arriọba, irẹn ma ọnii a ha mwẹ gratuity, irẹn ma ọnii a ha mwẹ, ọnii a tie pension. Ya si ka arriọba vbe Ẹdo, irẹn ma rhie gratuity mwẹ nẹ, mẹ ghi rrie owa. Ẹhẹn o, mẹ ko rrie. Wa ghi rrie. U dede mẹ ko rrie, baba. Rhunmwuda wẹ vbene mẹ digba sẹ na, a ghi kpa roro ghẹ tu unu. Ukpọn mwẹ ya gbe iwẹn vbe owa. Mẹ vbe vba kue ne ya họ ewa, wa te vbe ru akpa ẹvbo na rre. Wa fẹ baba orhighe vba kue mẹ. Ẹfosa. Ma. Inu ukpo ye na ni. Ẹ o, iye de nọ. Wa ghe mẹ baba. De nọ ni miẹn wọ biẹ mẹ. Ma inu ukpo ni ye. I gha biẹ wo. I ma nọ ẹ, baba, rhie igho vba kue mẹ. Ọ ma ra nọ. Ọ ma ra nọ ẹ. Iye rre evba. Iye, okhuo họ ukpọn, ẹ okpia họ ukpọn. Dọmọ ye rriọ, ya tu ukpọn ye evbu. Evbu gha gbẹn nẹ, ọ gha ka ne uwa wẹ yọ. Mẹ khama wẹ te ọ fo dia, I wẹ te ọ gbe ihuẹn, igho mẹ ya deba kue. Wẹ vbe ye, gualọ igho rre ne ọ ya do, ne ọ ya deba kue. Mẹ. Mẹ ọ na ohuan. Ni mẹ i gualọ igho rre nẹ ne ọ ya deba kue. Wa wẹ ne I kha ẹ. Vbe I wa hia rhugbe kafi. I bẹghe nẹ wẹ egbe ne uwa mu, ẹ ne uwa ya rhie igho vba kue mẹ. Umiọn. Emwi ọkpa ni a ru ye uwa eva ruẹ wẹ. Hai! Ọ wa kakabọ di mẹ wẹ, ẹgbẹ ne imẹ do lare, ẹgbẹ dan imẹ do lare. Awa, ano. Ẹgbẹ dan lare nian. Ẹgbẹ ne ọ ma, ẹ o te lare sukpa. Ne ọ winhin vbe ẹko. Wẹ, ọ hua vbe uwẹ. Ọ wa ma nu ta. Ẹgbẹ ne ọ ma te lare sukpa wẹ, ọ hua. Ẹgbẹ dan lare. Awa. Odẹ vbo, avbe big man vbe GRA, ovbi iran ma na sẹ 60 years nẹ, ọ do vbe obọ wa ghẹ, iran eko ne ọ si ye akhian. Wa ni ivbi ogue ne ọ ta wẹ 18 years gba nẹ, u wa kpa owa na rre, te u wa kpa owa na rre. Obọ ovbi ogue na miẹn 18 years kẹ. Inu ukpo gha re. 18 years, ovbi ogue ọ ta wẹ 18 years, ovbi mwẹ kpa owa na rre. Ọ da, emwa ni mwẹ igho, 60 years. Oye ye mu vbe iran rre shop, a do ukpọn nẹ, ọ di moto na, ọ fiẹ rre. Ọ wa talọ ighe wa khuẹ emwa na. Vbe iran ma sẹ. Wẹ ne ọ rrọọ ghẹ, emi sẹ police. Uwa retire kua kan, igho rhọkpa ma ye gbe rrie owa. A vbe miẹn osisi, ne police vbe mu ivbi iran wẹ miẹn, ya lẹ, ọ ma miẹn rhọkpa mu rrie owa. Wa te nene osisi a o. Shame on you. De te ọ mu a die owa. Vbene uwa ghi vbe vba khuẹ rre na. I miẹn ya de vba khuẹ kun uwa eva ru. Ne iran rhie ka mu uwa eva, wa ha sighe vba khuẹ nẹ. A vbe tama iran wẹ, wẹ ọ ya de vba khuẹ, I mwẹ igho ne iran ya sa, ne uwẹ to, iran miẹn, iran da wẹ kpọn yi, u tobọ ya sa. Eh? Iran rre do si, I tama iran wẹ, iran gha miẹn ọnii, iran da wẹ kpọn yi. Ọ wa ma iye wẹ ne ọ ke vba khuẹ ne ọ rrọọ na, wẹ iran da yi nọ. Ọ ma iye. E baba ne ọ rrọọ na, ne ọ ke wa ya sọn imẹ wẹ. Uwẹ wa ya winna kua ne Nigeria na, uwẹ wa winna nian kua kan. Ugbe 35 years, ne u gbe vbe police, uwẹ gratuity, uwẹ pension. Sẹ hia fẹ, emwi ọkpa kan ne u mu viọ adewa, ọ re drumstick ne u ya kpe ma lele iku khian tie, pa ra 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 ra, fo ne police band yẹn. U ma winna vbe kẹ, wa sẹ wa, wa police wẹ nẹ, wa wẹ kaka, police wẹ, agbọn fo, abi? Unu ẹ, ne u la wa do a la wa. Wa miẹn. Wẹ yẹn kaka gbe usẹ ne wa khuẹ wẹ ni ye mẹ na. U gbugbo. Agbọn fi ọ, ọ di sẹ enu tẹ mẹ wa. Mẹ khian talọ gbe. Mẹ a i tie ẹgbẹ mwẹ rre. Ne iran do nọ wẹ ko na mẹ mọ na. Ẹ ni ma. Dọlọ mẹ ye ta. Dọlọ mẹ ye ta nu ẹgbẹ. A mwẹ igho nẹ ba u ta vbe yọ. Ọka Osa vbene ima ye, a miẹn ima mu owa. Ẹ na. Ah, Ẹfosa, ẹhẹn, wa kpọn Osa ba ghi miẹn ọvbe na. Bros. Osa ba ghi miẹn, how far na? Igho mwẹ vbo yi? Everywhere clear na. Me na your boy na. Then everywhere, which one be everywhere clear? Give me money. Ọkpẹni ke gualọ wẹ. Ọ gu ma wu wẹ a bu mi a wa nu rhie igho mẹ a. My friend, give me my money. But my na, gbe a mẹ go wa lẹ khian. Epa, ya rre do miẹn ọnian. Ba, give me my money. Then I la oi. Go mẹ go. Go mẹ go. Which boy? Which boy? They no dey see boy for money, oga. Give me, give me. I no wan hear anything o. See, I no wan hear anything. I go sound you, my money go fall out. Epa, you sound. I go sound you, my money go fall out. Epa, you number one boy. Yeah, no, but forget that thing. Give me money. Ah, banana. If I go that time, na me you na for. Epa, na me na for. Oh, Epa, now give me my money. Una give me money, you begin to me for. You begin to me for, now give me money. Go let Epa, go, man. I no dey respect anybody. Ana go ni ma, ana le. U dẹ bọ ni ghi ma ọ dẹ. Epa, ma ọ dẹ. How a police officer? The police. Epa, you no know. I no dey respect anybody o. I no dey respect anybody. Tomorrow night for I become my money. Mẹ dẹ la o, la o, wo dẹ. Epa, ma họn ẹ. Stop. Okay, you knack me for my money. Epa, see, una give me my money today. Epa, you dey run. Una dey run. Una carry my money, una run. Uwa mi wa ra lẹ. Okay, ọmwa ne ọ gbe emwi ye ọmwa, ọ rẹn mwẹ the town now. See, man, you never know who you jam. Eku. Efosa. Dabo. Sa ayọn na mẹ. Ne ya lele. Awa, Obagọbọ. Awa, wa ye obọ erhan, iyọ ni kua giẹgiẹ, ye obọ erhan ya sa mẹ. Avbe ni lobọ wa. Ni tuọ na kua. Erhan vbe dọ na. Ni tuẹ kua. Kakabọ. O, ya ti tuẹ kua, igho wẹ a dọ. Kaka na ima. Mu kua wa muda. Ẹhẹn, iya, ma ye kan wẹ, keni tuẹ yi ma ye kan wẹ. Ma wẹ ra wa ya ni. Ka wẹ mẹ, wẹ ne ru mẹ. Wẹ ne ru mẹ. Ah, ọ zẹ na na miẹn wẹ ọmwa ọghọghọ wẹ do. Wẹ vbe họn vbe do dẹ wẹ, ọmwa vbe tobọ a uhunmwu. Ọmwa ne vbe ogbe ne ọ tobọ uhunmwu. Baba, o a tọ. Erha ni ne u gha ni, ọ yọ nuẹn, emwi ne ọ ma erha gha ni nuẹn. Baba, wẹ a gbe isẹ, a vbe miẹn ẹghẹ na wẹ ya mu ose uhunmwu. Erha rẹn wẹ ya ru ẹse o. Ọ dayọn, a dayọn hẹn wẹ ya ru ẹse. Wẹ a gbe isẹ, okpia ru ẹse, okhuo ru ẹse, wẹ ne ọ ma okpia ta, wẹ ne ọ ma okhuo ta yo. Okpia miẹn itohan wẹ ne okpia lekpo. Ala odaro nuẹn, ehia vbe a i tẹn mu nuẹn o. Erhunmwu ne I na nuẹn na, ẹ vbe na ne egbe mwẹ o. Ọba tọ kpẹre. Wẹ vbe wi sẹ, ọ ma, I na erhunmwu nẹ unu ẹ ya wan ayọn na. Ayinmwẹ wa sa ta vberriọ. Wọn ayọn mẹ Rusa mẹ gun ya le erhunmwu ne erha mwẹ. U na wa sae, u ba gbogbo asọn na han, u na da. Ne ukpo giefa, u na tobọ vbe sa, u na sa mu da. Wẹ sẹ ọwọ vbe ya na, ọ i mẹmẹ na ba na vbe wọn. Ma da ayọn mu da na. Imẹ mu mi igho ya da ayọn na dee, ne I do ya ru erha mwẹ. Vbe u na da na, owẹ ne ọdiọn, erriọ ọghe uwẹ. Wa baba, ne emwi ma na ma ni sẹ ga nọ zẹ wẹ, vbe lele ẹre wẹ, sa ayọn mẹ. Emwi a ma nẹ baba, ọ kan mwẹ kankankan. Ẹ i wa wẹ wọn biẹ vbe do. Wa sẹ kankan mẹ ne ya lele erha mwẹ. Wa mu da. Ne wa da. Ẹ, ne ọ ka nọ rrọọ wẹ ya rre ulele emwi ghẹ, ye agobo ya sa, u da, ne I tuẹ kua, na wẹ, ẹ o, I ya kue ne igho wẹ ria. Ne ọ gie ba nọ rrọọ mu ọ ne erhunmwu. Ẹ i na kue mu mwẹ da. Vbe u ya da na, erriọ emwi khian gu ladian, olusan ọ khian ba kpo. Ota gbe. Ọ khian ba kpo, olusan wẹ na, a ghẹ vbe ọ wu. Ọ khian wu rhunmwuda wẹ, ekẹkẹ na, igho wẹ rrọọ. Old musician, ya ghe drumstick wẹ, u hang ẹ palọ wẹ wa, ọ a tọ. Wẹ, erha ne Osagẹdẹ, wa dẹghe ne ọmọ wa ya mẹ. Ọmọ dẹn wa ya mẹ na, evbevbe ọ gha khian. Ọ gha de kpọkpọ kevbe ne ọ ya da na. Owu wa. Wẹ. Agbọn mẹ ye na nian. Ne igho mẹ ya ju ẹki, ọ wẹ hẹ o. Ne ọ rhie ẹki, a rhie ẹki. Mẹ ọ ghi tie ọbo khian, mẹ ọ ghi tie rherere o. A i vbe miẹn esa ne imẹ ye vbọ. Ne ọ wa ya retire ke Ẹdo a dee. Ẹdẹ a wa gbe, wa kpogbo owiẹ ne ọ rhie evbare owiẹ nẹ, ọ rhie. Te eke ne imẹ ghi rhie, eke mẹ ke dee na, mẹ mẹ sa ne imẹ dẹ gua agbọn ye vbọ yeye. Ha? Erriọ a wa do ẹkhian, Efosa. Erriọ khian wa do ẹkhian, I vbe rre. Wa fi obọ ye ọmọ ne u vbe ẹvbo na. Ya vbe suẹn ọgbọ ne iran wo le poultry ọ vbe suẹn. Vbe ghe mẹ, ebo ne ọ rhie ekọnhọ, ọ mẹ gu wẹ balọ ọhọhọ nọ nọ. Ẹ ghi rhie ekọnhọ, ọkhọkhọ ghi vbe nọ, ọkhọkhọ wẹ i do vbe a viọ. Wẹ mwẹ poultry ekọnhọ, ẹfo vbe eke ne uwa ye ikuji. Wa la wowo, wa la wowo, la wowo. Gu mwẹ rinmwian ovbi wẹ ghẹ Efosa. I ma wọ ra. Ẹ ra sukpọkpa ọkpa nọ, ẹ lo dẹ ne ima wi. Larre ole poultry. Ne uwẹ ke rhie emwa do gha go ugomwẹ mwẹ. Wẹ i miẹn ovbi mẹ miẹn ọkhọkhọ wẹ, a miẹn ekọn ọkhọ wẹ. U na miẹn gu yọ du ẹmu. I ka miẹn vbe ọghọ nọ na khian kie ọkpọ nta. I khian tie ẹbọ yọ. I khian tie ẹbọ yọ. I khian tie ẹbọ yọ. Vbe owu mẹ. Owu retired police. Wẹ u khian tie ẹbọ ye ekan yi aguagua. Ẹ sẹtin sunu agua. Ao, da na miẹn wẹ iran do ẹka di ye. Ra, iye ọkhọ rọrọ ya mu. Ọ khẹke u tie ẹbọ ye ọkpa bọ, ẹ va khẹke u tie ẹbọ ye. Ni tie ẹbọ ye ọkpa. Wẹ yan poultry mẹ mẹ. Iya. Avbe wẹ ne na gbe nẹ ghẹ sọ a. Emwi ne ọ wi sẹtin tie ẹbọ yọ. Ẹbọ na wọ yan. Hey! Wọ yan ẹbọ na ya. Wọ yan. Hey! U tie ẹbọ ye ọkpa bọ, ẹrriọ nọ. Ẹrriọ nọ. Hey! I ka ta, I na wẹ ne ọ ma wa wa ye urhu. I ka ta, I na wẹ emwi ne ọ sunu na, I na wẹ ọ bẹ Efosa kede, esagiẹn oji ni nọ lẹ vbe uwu egbe kpakpakpa, I na wẹ ẹguọ ke sun. Ya tie ẹbọ yọ. Egbe ọ na miẹn. Rhunmwuda wẹ, vbene imẹ ye retire police, mẹ rre ra. Rhunmwuda wẹ, mẹ lọ sẹ vberriọ wẹ, ọmwa wẹ na ra. Don't thief. Retire wetin? Police. Sẹ emwi na gbe imoto ẹnu sẹlẹ moto. Be wẹ do wẹ, wẹ mẹ do mẹ lọ. No, wa go. The law nu ẹ. No, no. Si moto a nu la wẹ, nu ya. Ẹ, si moto a, ẹ, si moto a nu te bata. Uwẹ na tie ẹbọ ye ọkpa bọ. Wẹ, denu wẹ do. Uwẹ wẹ gba kpe. Denu wẹ do wọ osi. Ime. Ọkpa bọ wẹ na tie ẹbọ ye, ọkpa nọ wẹ na tie ẹbọ. Ime ghe wa wo, ọ ime na dia. Di ma te mẹ na ba ma ẹkpa. Ọ ma ku ẹre ya mi etu a o. Ẹtu ẹ. Orhiọn mwẹ te ma na. Ẹtu ẹ. Ẹsosa fuegbe o. Do okhuo. Okhuo do. Ọna Efosa. Efosa, uwẹ Ewasẹ, Ewasẹ. Ewasẹ. Ẹhẹn, wọ ọbokhian. Ewasẹ. Ọbokhian. E baba ghẹ aguẹbọ kẹ na na ye owẹ ne okhuo ne ọ rhie ẹvbo ebo ya vẹn bọ. Baba gie mwẹ uhunmwu guẹ. Vbe ọ wọ sunu? Ọ wẹ ne I do khama wẹ, wẹ wẹ ọ ma he kpẹdẹ rọ. Ọ ba mwa ta ẹsẹ vberriọ wẹ, emọ ni gha fẹ ne a ya vẹn bọ, ọ wẹ ne a ya sẹ ne iran rẹn, a dobọ mẹ yin sẹ ne iran rẹn. Ọ ma kẹ ma na vbe ọbo ya khuan ye otọ, baba ke baba ima mu vbe ẹmwẹ ni. Iye kọ ni nẹ igho rhọkpa, igho ọbo rhọkpa. Baba na wẹ ne imẹ bu uwẹ a dee. Ne I do miẹn wẹ igho, ne a ya dẹlẹ emwi ne a ya sẹ ne ẹbọ ni. A i ke miẹn wẹ ẹbọ ni lomi vbe egbe owẹ odọ, ẹbọ ni hia mohu. Avbe te hie, eduọsi, kẹkẹ vbe ne ọ ke otọ, ne ọ rre ẹguẹ baba ni kẹ hia, iran rhie igho rre do ya sẹ ne iran viọ ọkọ ọghe owa ọkpa. Baba na rhunmwuda oviọ, ne ẹbọ ẹre do mu, ya gie rẹn lẹ party, a ka na do a tọn owẹ vbe ẹvbo ebo odọ. Ẹhẹ gui o, mẹ ma mwẹ ẹghẹ ne ọ ba vbe ya tọ ni. Ghẹ ẹbọ na vbe tie ne ivbi emwa ne ọ rre ẹvbo ebo ghe rre avbe ijọ khin do ya sẹ rre iran ẹbọ. Oku ọba sẹ, ọba sẹ, ọba sẹ, ọba a tọ kpẹre, mẹ ma ghi rẹn ne ovbi ẹre ghi ta vbọ. Ọba sẹ, ọba sẹ, ọ vuọn eya. Wẹ I wẹ ne I vbe ru na yi? U sẹtin hẹn rhunmwuda wẹ, u ọbo, u Ewasẹ. U ma vbe ye ọmwa ye ula mwẹ ọghe a ye ẹvbo ebo dẹ. Emwi kherhe. Iye kọ ni, ẹ baba na ni bu gha dee. Ne owẹ do ya mina miẹn druọsi ne erhọn ne ọ ba vbe odọ, suẹn a mina miẹn druọsi ne ọ ba nẹ vbe ẹvbo ebo odọ, okuo dee ni. Baba na ni do miẹn wẹ igho kherhe rhie rre, a ya dẹlẹ ne a ya sẹrriọ hẹn, a dobọ miẹn wẹ ọba sẹrriọ hia hẹn ni. Igho. U rhie igho rre. Ne erhẹn ya vbe ẹvbo odọ, ẹbọ ni rre ẹguae baba. Ehia mohu, owẹ ne okhuo ni vbene ọ mose sẹ ni nẹ do wu yua o. Wa gie emwi rhọkpa sunu da yi. De ne hin yu wa la o. Ẹhẹn. Ini igho igbe ni rere. Ẹhẹn. A dobọ miẹn wẹ owẹ ni winna sẹ vbe ẹvbo ebo odọ nian. Wẹ la wẹ ya rhie 2000 naira kẹkan rre. Ne baba rhie igho ba ya dẹlẹ ya sẹrriọ hẹn. 2000 naira. Kẹkan. 2000 naira kẹkan. Erriọ wa sẹ. Erriọ nọ. Fosa. Uwe wa sẹ. Efosa ghe mwẹ. Fosa. I gbe dẹghẹ ne na i vbe suẹn na, Fosa. Ha? Ena uki. Ha? Ẹ, odọ ọmwa ne ọ gu uwẹ zi o na, ọ na wẹ wa ma nu. Efosa, ne ọ na miẹn wa vbe rre kẹkẹ vbe ijuẹ kẹkẹ vbe uwẹ, wa i gba tota nẹ, wa mẹ miẹn emwi ghi ru, wa i gba ma mẹ emwi nene emwi nẹ, wa do dan mọ vbe egbe mwẹ. Fosa, vbe I miẹn uwa ẹre. Iran gi mẹ ma wa vbe ẹvbo na, ni viọ obọ hiọ, ni sẹ ye uwa huan. Iran nọ wẹ emwi ni ru uwa ẹre, Fosa. Ẹo, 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 wa u ya so ọgua baba vbe odọ ẹko na ye ọmọ vẹn bọ. Ghẹ Fosa, ne I tama wẹ, u ma bẹghe ọvbokhan okhuo ni ne ọ wa gu mwẹ kpolo poultry ni, ọnii ọmọ okhuo ọkpa ni mwẹ. I mu vbe Fosa la guoguo, okue 419. Ha? Ẹdẹ wa gbe ujugbo jogo wa gualọ ọmwa ne ọ fi 419, ovbi ẹdẹ da wa vbe gbe na. Efosa, wẹ ku ekpa kan. Wẹ ku ekpa kan uwẹ na. Ewasẹ gbe ọrun. Rhunmwuda. Madam Poultry da yi. Nu I gha to ghe evba ni. Vbọ mọmọ ẹvbo ebo yi. Owa kpa rre Ẹdo na, ne ọ ma na mwẹ ọmọ okhuo vbe ẹvbo ebo ọ. Ya ni igho rre. Mu ẹtin wẹ evba rre. I ma rhie ọmọ ya wẹ bodẹ, I ma ye ọmọ rhọkpa ya julọ ọma, la wo wo Efosa, la wo wo. Madam Egui, ẹ address wẹ na, baba gie ma vbe dun nọkpa nọ. Nu pirua. Vbọ ni a kue wa sẹ ne ọ zua. E wa sẹ ọghe obẹ wẹ. I keghi hiẹ ẹvbo ẹrinmwi ne ọ ye unu ẹrọ họ do rhie 2000 naira nu. A kọlọ igho. Uwẹ ọmọ vbe ẹvbo ebo. Wa i viọ nene tu a khian ne uwa ya sun ese babisa. Ọ mwẹ mwẹ. Vbene I ta deba, irẹn wẹ uwẹ vbe wan de sha. Wọn kpọtu a kue yọ, wa vbe gene. Ne ọ gha like uwẹ. Mẹ wẹ iyuẹ mwẹ gho. Wẹ ghọ ni, but mẹ wa hia, I ghi iyuẹ mwẹ vbe ya kẹ. So, mẹ i ghẹ na wẹ a gu okhuo guan, a de emwi nẹ. Uhua, ẹmwẹ na rhie ẹki na de pant, vbe wa mu ẹki na rre ban. I ghẹ re, na wẹ ọ size wẹ, na wa rhie brassiere ba ẹre. Mẹ. Wa like unu nọ. Irẹn wa like, mo tobọ mwẹ ya dọ ẹ. Amose. Irẹn wa like, mo tobọ mwẹ dọ ẹ. Wẹse. Hey, ọga. Ah, brother, ọna kpọlọ gbe ọ na. Ah, ma like unu na, wẹ ẹru na hin na. Udo na, wẹ ma vbe hẹn ru. Ẹ wọ kpọlọ gbe, ọna ẹ size mẹ na. E brassiere na khin. Mẹ hẹn wọ kpọlọ. Mẹ i sẹki igho mẹ i gbe size brassiere ne a te dẹ yẹn wẹ 1500. Mẹ i ghe na, iye mwẹ da dọkpa ghe ọgbọn. Mẹ ne sẹ ọbẹ ne gualọ ne iye mwẹ da dẹ. Ma like unu na. Dọma vbe size wẹ ghẹ na. Wa biẹ ne ẹwẹn wẹ a ye nọ yu ẹyẹ ne uwẹ ko ya muẹn. Ma like ẹ na, kpọlọ gbe. Lahọ. Ẹ o. Wẹ manage ẹre. Ẹ gu mẹ manage na. U gia phone mi ba, gia phone mi ba, ọ gba ẹre. E phone mi. Hi, brother, wẹ vbe tọ ni gbe vbọ. Wẹ ne gha ye na. Ẹ size mẹ na, wẹ ka dọnọ nẹ. Ma, iye mwẹ a ko ya lu ẹvbo wa duma lẹ. Like unu na wọ. But u kue yọ o. I ka ro ẹre ni. Wa dẹnu hẹ. Mẹ vbe te de party ne uwẹ nẹ nian. Ẹ o, wẹ ti ro ẹre nian, wẹ wa ta mẹ wu kue yọ wan. Ẹ o, ya sẹ owa nẹ. U ka ma mwẹ wu kue yọ. Ya sẹ owa ni o. Ẹ na ya khama iye rẹ ba. Ẹ o, mudia, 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 mudia. Wa kue yọ ne ọ do rrie. Wẹ ti mu mwẹ pant rre, wa ma kue yọ. Okay. Wa kue yọ ne ọ vbe do rrie. Wẹ ke do kue e party, e party u yọ, ọ do sọlọ uvun. Ah, uwẹ. U kue, u kue. Wa miẹn brassiere na ghẹ ru. Ta mẹ mi ba mi ana sa mẹ ba 100. Ọ ma na size, wẹ gbalẹ phone mi ru fian ba ẹre. Emwi vu uwa vbe ẹka na miẹn na. Vbene ọ kpọlọ na na, u ru ẹ. U ya sẹ ba ẹre ọdẹ. Ah, Becky. Ah, okhuo ne small size level na, na, na. Agaba, mẹ, e all the police, mẹ. Igbo gbe tu ke. Unu gbe mi lọkpa. Unu ma sọ mi la wẹ. Unu ye. Emi ya fẹrẹ ọnọ kẹkẹ kua. E all the police, mẹ. Awa. Mẹ fi wẹ. U gha miẹn emwi ne ọ khian sunu ba, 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 ba. Ọnana vbo? Awọ nana, awọ nana. Ni mẹ jẹ na, awọ sọnọ. Oko mẹ. Wẹ, uhunmwu ma. Vbene I ya guọ mwẹ, vbene I ya wẹ police, ẹ te ya guẹ ba. Wa ẹ wẹ, retire police ẹ gele ghi. Osaruda zọ zẹ. Wa sese ne si nian. Mẹ gha ko ẹre ba, I na ko ẹre, ọmọ ni. Wa tama mwẹ. Iwẹ ne uwẹ ye unu rre, mẹ rhie ibe emwa na khọ wẹ. Wẹ. Ẹ do gele ta wẹ, ọmọ ne ma ẹ ọ ghi jẹ. Ne ọ ma ne ọ rọ ọghe ra. Ọmọ kini gha ma vbe akhuẹ nẹ. U ta wẹ wọ yan ẹ. Ọmọ diọn ẹre nọ. Ẹ, a gha mọ diọn. Mọ ya rẹ nọ. Ọmọ diọn ni, wa vbe dia ka hu wẹ gele kẹn, ne ghi hu wẹ gele kẹn, u na do mu ukun wẹ rhunmwuda wẹ, u ma ghi miẹn ọre. Uwẹ zu wa ghe kẹdọ. Rhunmwuda ọmọ khian gi kpa nẹ, ebe wẹ do ta wẹ, ẹ ma yan gan, ẹ ma yan yan. U zu a. Ọ na rhie ma wẹ plus three, ẹbọ vbe tie vbe chance, ọ na gba gbogia, wẹ gbe tie mẹ. Egue mu ẹghẹ ọghẹ, sọlọ ukpọn yọ ọkhan wọ. Wẹ, ẹbọ eko eno vba wẹ, I gha ko eno vba wẹ, rhunmwuda wẹ, akpakọ ne ọ rre uma, ọ wẹ, all right. Ẹyin wẹ a tu wa rẹ ka wẹ. Akhian, yẹn gha ye kọta kọta ya wẹ. Ah, akhian. Wẹ. Retired police, retired police. Ẹ ne gbe tie vbe retired police, retired vbe gbe vbe gbe ihun unu ẹ. Ẹ ma wẹ ya kpe. U ma kpe ma, u kpuku sẹ. E police na mo sisi wẹ kia. Agua. Ha? Agua. A khian. Police mẹ gha khin. Mẹ a de danmwẹ gu ẹkpan, ne u ya hẹ wẹ, retire police, ẹ gele khin. Iye police mẹ. Ya fi obọ yọ nia, ya fi obọ yọ nia. Mẹ ka mu gba egbe wọ mẹ nẹ. Ya fi obọ yọ. Ẹhẹ. Ya fi obọ yọ. Ọmọ khian ghi kpa. Ọmọ rẹ ọmọ ọmọ, ọ ru ke ha. U ma miẹn unu ya ta wẹ wọ yan ọmọ. Ebe ọmọ khian sọ sọ kpẹ rọ rhie okhuo ye owa, uwẹ wọ yan ọmọ. Yerure, yerure yi khẹ wẹ. Ẹghẹ ne ọ na aro na zẹ zẹ. Akhia. U mu ẹbọ gbe ẹmwẹ yan na. Igho fo. I ma vbe igho rhie rre. Ẹ wẹ. Ọ ma vbe ghe igho ya gbe ẹdẹ. Ọ ka gbe mẹ. U ma gba, u ma mi sate, u ma mi tufiẹlẹ. U ma mi ẹbẹbo ya gbe ẹbo. Ighe gbe mẹ, ighe gbe mẹ. A ma mi igho, a ma mi igho. Ẹ u ye. Nu mẹ ya ọsẹ, igho a retire na sẹ owa. Iran ya bọ owa ba owa. Iran ma bọ owa ba owa. Iran di moto. Ọ wẹ wo. Ugu mwẹ miẹn ọra. Ugu mwẹ miẹn ọra. Wẹ gbe kia. Asọn arre, uwẹ yan na. Asọn arre, uwẹ yan na. Ọ ma kua. Ẹ ma gha sẹ yi. Iran gha na wẹ na. Uke u. Erha bu ẹ lọ kiri aba kpọ. Iwẹ rẹ na. Ugu. Uwẹ yo ni rẹ. Ẹgbẹ mu. A rẹ kẹ nu rhie. Ẹ ma sẹ yi vbe bu ẹ. Akhia. Akhia ikẹ wẹ bi ba ẹ. Akhia. Sogia, e police, e sogia, e nene sogia nu yo, e police nu yo, u ma ikpuku sẹ, ka, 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 u ya gbe guitar. U ma mọ sisi ẹdọgba. Bros, see I make a call. Ẹ ti a de recharge card, e call yan make. Yeah, wa, ya lo de. Sa lo gua, ẹ ri ẹ gua wa yo ẹ do. Mẹ ka te vbe a lo vbe do, that's why I gbọ wẹ na. A minute, 100 naira nọ. Ah, ẹvbo na ma area seven rriọ na. Wa make, abeg make. 100 naira vbe 1 minute. Ẹ wẹrẹ. But 100 naira recharge card, ẹ wẹ sẹ rhie mẹ na, okay. Ya mẹ mẹ phone ya. Wẹ mẹ ra share ni na. Ẹ no why, no share. Mẹ rẹn wẹ fo eso per second sọ yi. La uhẹn eko de Jemia, ọmọ ni a tie Jemia ye. Wọ ka ga Jemia. Ene bọ wa ko wẹ mu ẹ. Imẹ nọmba nọ rọ eko du rọ kpa. Okay, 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 okay. Ọmọ, ehẹn, yere ni sef. Pardon mọ, mẹ nọ. Mẹ Efosa nọ nia. Okay, wa call me back. Okay, okay, wẹsẹ, wẹsẹ, wẹsẹ. Bros, ọ wẹ ya call me back. Eh? Ọ wẹ ya call me back. Call me, call. Hello, pardon mọ. Obọ wa da mwẹ vbe igue vbe dian, mẹ ghi miẹn evbare ghi re nian. Iwinna ni te ka iwinna kherhe kherhe, irẹn ghi mu iwinna mẹ. Irẹn wẹ iwinna sẹ. Mẹ te ne imẹ a rrie Ẹdo ne I ya ru iwinna. Okay. Iwinna ka bi vbe ma nian, but mẹ na miẹn imoto. I, dia miẹn ọnọ rhie 200,000 ba ẹre. Mẹ, o, ma like Audi, Camry hia de ya winna. Na ya mu avbe girls vbe boys ni na. Ẹhẹn, Camry, Camry nọ. I, epa ya mẹ, de ni tie. Ọ ma te vbe a khama iwinna dẹ mẹ, de ni tie. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Bros, ede, ni zẹgẹ tie ọnrẹn. Emwi ya ma vbe sẹ uwẹ gbe. A wa wẹ a khian vbe sẹ ọmọ ne ọ wa wọn biẹ. Una make a call, flash of hand. Eziza, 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 wan. Hello? Patrick, igbine gere hia? Ẹhẹn, eziza wan, wẹ sẹ. Bros. La wo wo. Wẹ wẹ, o te a khama mwẹ ghe, u na wẹ, ya miẹn ọna ọ rhie igho mẹ ghẹ wa rhie ba ne I ya di imoto. Mẹ miẹn ọmwa nẹ nian wẹ, ne I gualọ ne ọ rhie 200,000 ba ẹre. Na, ne I wa tie eziza wan because u ka vbe te promise mwẹ ẹghẹ ne ọ kpẹre. Wa rhie mẹ. Oh, eziza wan ne ya tẹ mwẹ wẹ, wa ru ẹse nọ, u ya hin ọmwa ne uwa tẹ wẹ, enu a ru ne ọmwa tu must mu ẹsẹ. Oh, wẹ sẹ. Ẹhẹn, wẹ sẹ o. Wẹ sẹ. Ya rhie ne ọ bẹnẹ ne ọ tẹ mwẹ nuẹn, ẹhẹn, ne uwa koko wa sa ẹre ne imoto na miẹn te miẹn isẹ do ya fiẹ. Ẹhẹn, uwẹ brother do ọsẹ na ga. Ẹhẹn, wẹ sẹ. Hẹ, Osanobua deba uwa o. Bros, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Etẹ na wẹ emwi a ma vbe sẹ uwẹ gbe, te ne I check account balance nọ kẹ. Ayẹn fo. Iye mwẹ. Ẹhẹn, obọ mwẹ ma da agbọn Osanobua. Ba miẹn. 100 naira ne uwẹ load, ba ye kẹ 80 naira uwẹ. Iye na gha ye 4 minutes. Awa. Awa. Oye ba ẹwẹ, call back nọ rẹ wẹ ya calculate ya. 80 naira. Ọ i wẹ kẹ uwẹ wa, so wẹ yo de 100, wẹ rhie 80 naira change ne mẹ. Ya bi wa o. Ovbi epa. Ẹ ti akọ vbe a? Ya call wẹ. Wẹ ghe balance wẹ nọ kẹ. Mẹ ghe balance, e means mẹ ghe. Wẹ si amẹ load 100, eri wa ya mu wẹ vbe na. Wẹ si amẹ load 100 naira ye phone. Mẹ make call, ẹ ye kẹ 80 naira, ye 100. Ẹ di go wẹ ba go wẹ o. Bros. Bros, la wo wo la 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 la. Vbene wa vbe ghọghọ na, epa, igho mwẹ mẹ. Hey, pape. Baba. Iran yọ na de pure water. Iji mi rẹ ẹguẹ na bi evia. Ovbi epa. Wẹ. Ya gele mẹ na o. Wẹ. Ya gele mẹ. Wẹ. Eye. Ọkpẹn ni mẹ ke rre rhulẹ lele uwẹ sin nian. Hey, come, brother. Wẹ ku ezọlọ isẹn họ. Ezọlọ. Ọkpẹn ni mẹ ke goti uwẹ sin nian. Imọ na, imọ. Avọ ye na. Oh, yes, sir. Mẹ ma tama uwẹ ne odẹ wẹ ne uwẹ a die ogu mẹ vbe na. Ah, I wa mianmian, Egui. U mianmian? Eh, mianmian. Emwi na vbe mianmian ni khian. Egui. Mianmian. Uwẹ a rrie na nian? I rrie owa. U rrie owa? Ke ima wa rrie owa ima nian? Ne ọ lele uwa rrie owa. Eyo. Uwẹ a ya vbe owa. Ye mwẹ rre owa. Ejo a gualọ. Ọ ma wa ru info nẹ, wa rre sha. Ẹ, ya rre, ya try mi rre. Okay. Koyọ. Afa na ni isu wẹ sẹ owa na. Okay na. Koyọ. Ẹhẹn, ne I gha tama wẹ vbe dẹ. Ẹhẹn, ne I gha tama wẹ. Ne I ka tama wẹ na wẹ. Kai! Emwi uwa gbe guẹ na, Osa mwẹ wẹ ne I wegbe asa. Ai! I kha ivie preserve party sọkẹ sọkẹ ma gue. N dọnrọn wa nọ. Epa gba rre la wa gbe ẹvbo na. Ai! Ọga ma ke wo na, ọ nu vbe rre ya biẹ yẹn. Efosa, ena họn ni. Ija, ija. Ọ wẹ gbin una na. Ija. Ẹri a gbin una. Ija. Ọ vbe ghe Efosa o. Hi. Una, u wa rhie ọpia vbe obọ ọmwa ne ọ ye ku jẹ Indomie. Gẹnẹ ne obọ wẹ jẹ. Efosa, Efosa ti tuabọ mu emwi. Efosa. Mi vbe tuabọ, wẹ tuabọ bọ, wẹ tobọ gbọn. Ne tobọ mẹ gbe vbe ya sa nuẹ ba yi. Mẹ, wẹ dẹ ti wẹ, rere agbọn, ni mẹ ghi una. Mẹ wẹ tu le vbe mu ko wa rre wẹ, ọmwa ni mu ye job na, sẹ ne ọ rrie evbare. Urhe dua, madam la wo wo, ẹ ti kere ne ọ gu mwẹ. Ẹ ya ko winna na na. Wa. I le vbe guẹ. Vbe unu na ne uwẹ gbe na Efosa. Unu ne u ya ta ni wa rrie ikpu ne ma kọ si ye. U khian rrie u. Ghe Efosa vbene I wa ghe wẹ na, irun na tuabọ mẹ. I tama wẹ ghe irun ni a bẹghe otọ, rhunmwuda I khian tọ, I khian kọ ka yọ, Efosa giẹgiẹ. Ide ni mẹ nọ wẹ. De ovbi Hausa wẹ mu ugbo na gbẹn ban wẹ, Hausa mi clear. Ovbi Hausa gha gbẹn lẹga nẹ, sẹta ghe ni, yẹn tobọ iki otọ rre, ọ di yọ dẹ. Ọ gbe aro otọ, ọ gbe aro otọ wẹ gbẹn nẹ. Ohan gbe ya khama Hausa wẹ, erriọ nene emwi, ọ ma wẹ cleaning and packing, na miẹn tuabọ wa yọ. Ma ne labourer wẹ do na. Wa miẹn ima fo gbe nẹ, wa miẹn ima fo gbe nẹ, wa miẹn ima fo gbe. Wẹ ghe kene uwẹ gu wẹ ke gbe na. Efosa, ne ovbi Hausa na dela ẹre ugbe, wẹ ne ọ gbe irun sin, ẹ ma gu wẹ ke suẹn ya gbe sẹ odọ. Ikpin ọkpa rrọọ wẹ gbe. Efosa, rhie a gbe irun a. Ah, Madam Poultry. Wa gbe mẹ ba vbe igho mwẹ a. Madam Poultry, wa miẹn ima ni vbe do fo gbe vbe job. Ikpin ọkpa rrọọ wẹ gbe, Efosa. Ikpin ọkpa rrọọ wẹ gbe. Ovbi ohuan khian ni ikpin gbe. Hi, Joseph. Ovbi ohuan mẹ khian. Ọ wa ma. Wẹ khama wẹ. Vbene uwa miẹn mwẹ na. De Ẹdo ni rrie. Deghẹ na na miẹn wẹ I rrie Ẹdo. Wẹ, mẹ te wo bẹ iwinna bẹ wẹ na kẹ. I do ayo fiọfiọ wẹ uwu vẹ. Mẹ, Efosa rororo. Ẹdo ni rrie. Emwa ne ọ di imoto mẹ ne ya wẹ ka bu vbe Ẹdo. Iran ma rhie imoto gu mwẹ. Iran siẹ. Erha mwẹ nọ nian. Iye mwẹ. Ọ siẹ, dẹ ọre. Efosa, ne I na sa nuẹn nọ. Ọyọn siẹ ne u na yin uyinmwẹ dan na. Ne I na sa nuẹn nọ. A Efosa, mẹ na wa vbe aghọghọ ghẹ, Efosa ne ọ bẹ wẹ, ọ wẹ iran suẹn vbe a winna iwinna ugbo na wa ke igho na rhie ye obọ ne u do gu mwẹ ya gbe ugbo mwẹ. Efosa, ne emwi ne uwẹ do a ru emwa na, uwẹ do a ku. Mẹ. Ẹhẹn. Mẹ Osanobua wẹ, wẹ wu Osamẹ. Vbene u tie mwẹ ọbẹ wẹ nene. Ọmwa ne ọbẹ wẹ, wẹ ya tie ne ọ do gu iwinna fo. Vbene iwinna sẹ nẹ, iwinna sẹ. Erriọ kha Efosa. Yes. Efosa, wa rrie. Efosa. Isha. Aro sẹ mwẹ ne ọ di moto mẹ ne I ya wẹ ka gu vbe Ẹdo na. Iran miẹn uhunmwu. Etian rhie moto ba rre. Efosa. Wa lele mwẹ ọpian ne I da lọ. I da lọ. Hey! Wa lele mwẹ. Ọmọ. Ọmọ, emwi ne họn wẹ ru. Ẹni na rhie igho nuẹn nọ. A wẹ imẹ rhie igho ne ovbi adanmwẹ ne ugbẹn danmwẹ na. Ogun, ogun, Ijosa. Efosa wẹ a do vbiẹ usa nọ wẹ imẹ. I ka talọ ma jẹ nẹ, vbe abọ a wa vbe rre egbe ban. Wa ẹko ma. Ẹhẹn. Ẹ wẹ emwi ọvbokhan o. Ehọn. Ẹ da vbe gangan, ẹ ne erha ta ni. Aha. Emwi a ma, mẹ a vbe ye owa rre. Emwi a wa ma. De ọ ma vbe ma imoto na vbe ogieva mwẹ dọkọ mwẹ vbe dodọ, mẹ ko vbe iwẹ vbe odọ. Emwi a ma vbe mwẹ. U vbe fi abọ rre. Gẹ kpọ nọ kẹ. Wa mu lele egbe mu akẹ. Eya, wẹ dọ ni yi. Aho. Wa miẹn ọna wa mu lele egbe. Avbe document ni ye primary school vbe KG ọ ru. A kha na. Rhunmwuda wẹ, olakpa wa muẹn, ne uwa khama wẹ, emwi ne uwa sẹ na, erha usẹ ghẹ kpo wẹ. Wẹ vbe khama iran wẹ, ema, wẹ ya kpe police, ghe retire musician, okay. Erriọ wa nọ. Rere emwi mwẹ wa ko, ẹ wẹ emwi ọvbokhan o. Vbe ọ ghi nọ yi iya? Vbe ọ kpe yẹrẹ a? Ovbi mwẹ ne kpa wa rre, iye tete ma wẹ nọ rere a. Vbe ọ ghi? Iwẹ ne I wa mu ẹkpẹ ẹre nẹ, rhunmwuda wẹ, olakpa gha muẹn, ọ gha kha emwi irẹn ye kẹ emwa. Ẹ na wa mu ẹkpẹ ne ọ mua. Vbe ọ gie oji a? Oko. Vbene irẹn ye na, wẹ mẹ wẹ ọ te sẹ Oliver ghi a sọ ẹkan ẹvbo, wẹ ọ na okhian. Ẹyin mẹ wa. Miẹn kpo. Osakue. Miẹn kpo. Mu mẹ, mu mẹ, mu kpo mẹ mẹ. Rhunmwuda wẹ, olakpa gha gualọ rre, u tama wẹ ẹkpẹ ẹre na khin, ẹ vbe bọbọ. Rhunmwuda wẹ ọmọ dan vbiẹ na, dan ẹre. Wa biẹ ọmọ dan, I ma biẹ ọmọ dan. Efosa nọ ivẹ, ẹ ọmọ dan. Ọna. Ẹ ọmọ dan. Ghe nọ khian na. Koi, ẹdẹ ọkpa ede, emwi ya fẹfẹfẹ ne uwẹ khan na ira. Osanobua nọ wọ ta. Ghie. Osanobua nọ wọ ta. Ọna, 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 nọ khian na. Ọna nọ khian na. La wẹ wẹ wa ko imẹ. Ẹsẹ yọ, ẹ. Uhọn, ọ gha tama wẹ irẹn họn. Ọna, ọ gha si wẹ kpolo a lẹ wa khian na. O jẹ ni. Ekhue, Efosa khian, ọ khian ya mu. Wa miẹn. Ẹdẹ a rre ẹdẹ, ọ ye ekhue mu. Udo isi rhie nene, uwẹ ne ọ gha khian, ọ na kporu. Ọna, wẹ, e cry wash, ẹ na show wẹ. A gha rra gbe, mẹ rre ma khẹ wẹ. O jẹ imẹ mama. Ha. Hey, oku mẹ ọna oko, wẹ a gbe egbe wọ ki mẹ vbọ na ẹvbo a. Then wẹ baba unu bana. Then unu rre ba ma gọ ẹta. A di mẹ a gbe egbe ọkọ. Wẹ, ẹ, ọta mẹ nọ wẹ, wa gbe egbe ọkọ mẹ a. Yẹn vbe vbiẹ. Ẹ, gbe Efosa ọkọ mẹ. Ọ vbe wẹ. Ọ ma kọ ne ovbi mwẹ nẹ, ọ na tin lado. Iyẹn ghi yo ghi igho kherhe kherhe ne imẹ miẹn vbe ighe poultry ne ọ ya koko ẹnẹ. Ẹ sunu. Ẹ sunu. Danmwẹ họn. Ivbi Ẹdo ya kpeta wẹ, ne a ma na, a mu ẹko ma, ẹ na rhie do wa do koko ẹ o. Ne a ma na gele mu ẹko ma. Ẹhẹn. Wẹ na yayi igho ovbi mẹ, ẹ ọ mu ẹko nu wẹ. A te mu ẹko. Efosa. A te mu ẹko. Wẹ ka mu wa eva. De te uwa ya ọsọ wẹ, rhunmwuda ne wa na họn ghẹ Efosa rrie Ẹdo nẹ, ẹ wa ya mu ẹko ẹre bu ẹ a dee, oghe wa ta. Ovbi mwẹ ma ọkpa ma eva. Efosa nọ mwẹ, ẹ ọ mu ẹko nu wẹ. Wa ko gberra nẹ, wa gua wa, ọ mu ẹko nu wa. Efosa. Ugbẹ Efosa, ọ vbe ugbẹ ọmọ ọkpa eva. Ọmọ ẹyẹn. Efosa, ọ ẹ a ọ ẹ nẹ. A i dẹtẹ Efosa, dẹtẹ ọmọ ovbi mwẹ ya gha gọ ghi gie. Ubimọ bimọ ghi bi, ovbi ẹre ghi vbiẹ ne egbe ọkhọ. Efosa rre ko, eke ne ọ rhirhi a jẹ ọ ma kan mwẹ. Efosa ma ọkpa ma eva. A ja oyo ruẹn, ọ ma kan mwẹ ka Efosa. Ovbi mwẹ, wa tama mwẹ vbene uwa khian wẹ. Rhunmwuda yan ọmọ ọkpa ni mwẹ. Ẹ ni a sẹtin do gbe. Igbe nu ye ẹgbẹrẹ ma na. Ẹ ne ke nọ rrie. Ẹ ne ke nọ rrie. Ẹ ne ke nọ rrie. Ọmọ na. Nọ ya kpọkpa. Kẹmẹ, iyọn mi mẹ. Madam Poultry, wẹ te vbe je vbe ni. Ọ wa si ovbi ẹre, ọ si bu mwẹ a do gẹ ban gie owo na. Ọ ni ẹwẹ ya họn wẹ, ovbi mwẹ, ghẹ Efosa ghẹ, ọ rrie Ẹdo. Ọ ya mu efe ni. Ọ na si ovbi ẹre bu mwẹ a do, wẹ Efosa mu ẹko nọ biẹ. Agbọnmwẹ Efosa mu ẹko nọ. Ọ wẹ Efosa nọ. Agbọnmwẹ egbe kuọ mwẹ. Agbọnmwẹ Osa nọ te mẹ ghe nẹ o. Efosa, ọ mu ẹko ne ovbi mwẹ nẹ, ọ na lẹlẹ agbẹdo. Ọ lẹlẹ agbẹdo. Igho kherhe kherhe ne imẹ miẹn vbe ighe poultry do ya koko ẹre nian. Ne imẹ do koko ọmọ nọ Efosa. Bẹ 419 ne ọ ye fi mẹ. Ẹ tunu. Madam Poultry. Ao, Sọkẹn. You no tell your man. Wẹ ma tama iye uwẹ a? U ma tama ẹn? Eh? Efosa ghe miẹn ọmọ oghe. Isẹ vbe iye mwẹ. Ẹ mọ, no be me give you belle. Ẹ mọ, mọ, mọ. Wẹ. Ko mẹ. Wa ma ko dẹ. Wẹ ma ma no mu ẹko wẹ a. Is it that give you the belle? Vbene uwẹ gba gba sẹ na. U ma vbe ọmwa nọ hin wẹ. U ma ọmwa nọ hin wẹ, nọ mu ẹko nuẹn. U ma rẹn. Uwa bubọ ne, be na ghe ikọbọ. Ije Efosa. Wa zua vbe na na na. Wa ghọghọ. Wẹ gu ẹre tama wẹ. Ẹ Ẹfosa, emwi ne u miẹn vbe egbe ẹre. Ẹfosa ma gbua, wẹ gbe Ẹfosa vbe. Imẹ te viọ ọda wẹ. Imẹ emwi ne u miẹn vbe egbe Ẹfosa. U gie ni ukpe otọ, u gie ni amẹ otọ. Wa khian yi. Na ma vbe ye mwẹ. Is he that giving you the belle? Is he that giving you the belle? Mọ yan mọ nian, mọ mu ẹko nẹ nian. You're the biology father of the belle. Biology, chemistry nọ. Wa mu ẹko nọ vbe mwẹ. Mọ mu ẹko nẹ nian. Hey! Yi, Osanobua. Hey! Ọsẹkẹsẹkẹ. Wa mu ẹko nẹ. Hey, ọtẹn mwẹ. Nene uwẹ wa ya ẹre yi fuẹn nọ, ọ je vbe poultry mẹ wẹ wa ya okọ. Ye obọ khian owa rhunmwuda ẹsọ wẹ obọ. Ovbi mwẹ ne okpia ne ọ rre Ẹdo, ke iye kọ vbe okhan iran rre vbe ẹdẹkin. Rhie aro yi vbọ, yọn yan poultry ni, a dọ ni u ya okọ. Mister Man. Wẹ mọ ọmọ ne ọ rre Eko. Ẹ, I wa Oghe nọ, oghe nọ. Wa mọ ọmọ ne ọ rre Eko. Wẹ mọ ẹko mẹ. Igho mi mẹ ne okpia rre, ọ rre Eko, yọn yan poultry. E poultry ni mẹ te ya aro yi. Uwẹ! E poultry ni mẹ te ya aro yi. Uwẹ! Ah, mudia, mudia nẹ. Uwẹ! Ẹ i mu ẹko nẹ. Ẹ i mu ẹko. Lare, lare, lare. What God has joined together. Ma ka ta fọ wẹ. Mudia nẹ, mudia. Wẹ ma ka ta fọ wẹ, wẹ tọ. Ọ ka ta fọ wẹ. Ewe ẹdẹ mu wa. Wẹ mudia nẹ na, madam. Ewe ẹdẹ mu wa. Ewe ọkpa ẹre wa. Madam, put am first na. Wẹ, wẹ, wẹ. Madam, put am first. Osuka. Ine usa ẹwẹ na, ine usa ẹwẹ na. Ine wẹ. Iya wẹ gari. Ah! Mẹ ne ma re gari. Eri awa ya bọ lẹ. Ẹrẹ. Ọ wa rhie ni. Ọ gha wu si ẹwọ. A wu si ẹwọ. A wu si. Ọna Efosa. Come here. Come here. Come here. Kai. DJ, Efosa. Kai. Come here. Oh. Efosa. Wẹ ya moto na? Uwẹ wẹ ekekpa igbede na khama wẹ, avbe irọnmwa mwẹ ne ọ ma gie ọmwa dee. Na wẹ iran di moto ka mwẹ do ni ya wẹ ka. Nene moto na na. Fosa. Baba dọmọ. Ọna mẹ. Osanobua wẹ. Fosa hiọrọ vbe obọ ege tu. Osanobua. Hiọrọ. U ma hiọrọ. Wẹ ya moto na. Wo bọjọ, wo bọjọ. Ikua ẹ. Dọmọ ava. Yemi. Ge, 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 ge. Ẹko, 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 ẹo. Ge, ge, ge. Ole! Mother poultry. Mother poultry. Mẹ wa tu lẹ mu khian na. Ni ya tie rẹ lọgọ gbẹlẹ lọ sa ba wẹ dagbo. Ah! Ọ vbe a sọ khian nọ dẹ wẹ kọ ọghe va ye mẹ. Wọ gele, wọ gele ye ba sa. Ẹ, imẹ. Uda, ọ khuo ni khin. Ẹ dẹdo. Baba, ẹ dẹdo. Baba, baba, ẹ nọ rọ ẹ wẹ. Ẹ dẹdo. Ọ ẹ wẹ, wa ni da mu vbe do na, ẹkhẹ ne iran fian ga, iran fian ga ne, ya do fi wẹ va wa die. Omi ẹ. Ughe mi. Dọmọ ava. A wa gha biẹ ọmọ, ọmọ vbe biẹ ọmọ. Ọ vbe biẹ ọmọ. A gha biẹ ọmọ, ọmọ vbe biẹ ọmọ. I ma ta ghi park ghi ma ba re. Ughe mi. Mo ba wẹlẹ. Dọmọ ava. Agbọn ama. Isẹ. So, mẹ i ghẹ na wẹ a gu okhuo guan, a de emwi nẹ. Uhunmwu, ẹmwẹ na rhie ẹki na de pant, vbe wa mu ẹki na rre ban. I ghẹ re. Na wẹ ọ size wẹ, na wa rhie brassiere ba ẹre. Mẹ. I wa like ọna o. I wa like, mo tobọ wa ya dọ ẹ. Mo tobọ wa ya dọ ẹ. Hey, ọga. Brother, ọnọ nẹ ẹrú na hin na. Ọnọ nẹ size mẹ. Tete ti ẹrú, bishop ẹrú. Brassiere ya. All right, let's work it. Aro. Sawa fo. Da, so. Sawa, sawa. Wa manage ẹ. Wa wẹ rriọ. Bros, ipadero. Wo tọrọ na. Ke ine usa ẹwẹ na. Ine usa ẹwẹ na. Ine wẹ. Iya wẹ gari. Ah! Mẹ ne gua le gari. Eri awa ya bọ lẹ. Ẹ o, ma bọ lọ gbe. Mẹ ti jọ nọ nọ. Ẹ ghi ta ghẹ ru nọ, ẹ ru. E brassiere tie. All right. Okay. Ẹ o, ọ ma kpọlọ gbe. Wẹ iya ma hun ẹ ru. Ibẹghe nẹ wẹ egbe ne uwa mu, ẹ ne uwa ya rhie ighe vbe akhuẹ mẹ. Umiọn. Emwi ọkpa ni a ru ye uwa eva ru ẹwẹ. Hai! Oh, ọta mwẹ mu. Wa kakabọ da mwẹ. Eke wọn na wu dán. Okay. A do vbiẹ owa wẹ hin. Efosa! Ọ wa ma, ọ wa ma Efosa. Ne I na sa wẹ nọ, ne I na sa wẹ nọ, mẹ wa vbe ogu khian ọmwa agbọn nẹ. Asa nuẹn nọ. Let's go. Pick up. Go. Action. He said, na sa nuẹn nọ. Oya, let's go, let's go. Na sa nuẹn nọ. That's good. Oya, go. Efosa, ne I na sa nuẹn nọ. Ọni ọ siẹ ne u na yin uyinmwẹ dan na. Ne I na sa nuẹn nọ. A fo. Imiẹn ya de vbe khuẹkhuẹ uwa eva ru. Ne irẹn rhie ka mu uwa eva, wa ha sighe vbe akhuẹ nẹ. Mẹ vbe rae. Eh? Iran rre do si, I tama iran wẹ, iran gha miẹn ọnii a da vbe ọkpọn yi. Ọ wa ma iye wẹ ne ọ khe vbe akhuẹ ne ọ rrọọ na, wẹ iran da ilo. Ọ ma iye. E baba ne ọ rrọọ na, ne ọ khe wa ya sọn imo wẹ. Uwẹ wa ya winna kua ne Nigeria na, uwẹ wa winna ne iran kua kan. Ugbe 35 years, ne u gbe vbe police, u mwẹ gratuity, u mwẹ pension. Sẹ hia fẹ, emwi ọkpa kan ne u mu viọ adowa, ọ re drumstick ne u ya kpe malele iku khian tie, pararararara, fo ne police band irẹn. U ma winna vbe kẹ, wa sẹ wẹ, wa police wẹ nẹ, wa wẹ kẹkẹ, police wẹ, agbọn fo, abi? Wa udo wa o, udo wa o, vbe, oh. Lawa, erha ya gualọ iwinna rre nọ. Ọ da mwẹ gbe, ẹgbẹdẹ la rre. Ẹgbẹ ovbi ogue ya dia guan rre vbe. I la rre, ya bi wa guan na vba rria vbe vbe a dee. I ma mi ma, i, vbe a na mi mia o. I ma na miẹn owẹ ya lẹ, I gia wẹ mu uhunmwu ye otọ, I ya zurra rhunmwuda. Wa i pu ọsẹ vbe agbọn na, wa, life ne wa eva live, I ghe vbe akhuẹ, wa ma te vbiẹ ne ovbi uwa ne ọ ma gba sisi, wa va tie emianmwẹ ne emianmwẹ. Ike, wẹ, u mẹ ne u miẹn egbe ra ne u na ya họn wẹ. Gbera. This one even go, so go even go break. Dey look. All right, pick up. Ugbẹn Efosa, ọ vbe ugbẹn ma ọkpa eva.